Chumukedima te District Child Protection Unit pra Tetso College la Department of Social Work logote mili kena June 12 te Tetso College 1994 Hall, Sovima te World Day Against Child Labour observe kurishe. World Day Against Child Labour tu 12th June te Central Plaza Food Court, PR Hill, Kohima te loishe. Event la maksad tu child labour la khilaf larai kuribole aro etu opor awareness phelabole nimite ase. Doboka Morachar te ekjon minor mota tu rape laga hadsa pra jail te pathai dishe. Maiki kun tai pra rape kurishe, etu laga family pra complaint darj kuri dishe kuishe. Indian Army khan pra Grand Ex-Servicemen Rally, Tenga Valley Military Station, Arunachal Pradesh te organize kuribole ase. Tawang, Kameng aro Itanagar laga veterans aro Veer Naris laga service ke honor kuribole. Hello viewers, apni khan sab ke bi News Now te swagat kuri ase. Moi ase Chimong Lapom, khobor khan details pra janai dibo. Chumukedima te District Child Protection Unit pra Tetso College la Department of Social Work logote mili kena June 12 te Tetso College 1994 Hall, Sovima te World Day Against Child Labour observe kurishe. Progress is clear, but there's more to do. Let's speed up efforts la theme bitor pra etu program loishe. Labour Inspector Dimapur Sanaplila Tsuri pra Child and Adolescent Prevention and Regulation Act 1986 la opor brief awareness dishe. Guwahati High Court and Subordinate Court, Otoli Kids Advocate pra child rights la opor awareness dishe. Aibi etu la detail report sai sabo reporter Niboli Yakto logote. Third World Day Against Child Labour. It is not a moment to feel proud, but to feel and to reflect upon the present scenario where we are still far behind in terms of child welfare. Child labour is a cruel reality that robs children of their childhood, their dreams, and basic rights. Instead of going to school and playing with friends, millions of children across the world are forced to work in farms, factories, shops, or even houses. According to the International Labour Organization, there are over 160 million child labourers globally. In India too, despite laws and awareness, many children are still working in dhabas, construction sites, or as domestic helpers. The main reasons are poverty, lack of education, unemployment of parents, and social injustices. Many families are so destitute that they rely on every member, even children, to earn a living. But in doing so, we are destroying the future of our entire generations. Let us not forget that children are not meant to earn, they are meant to learn. They belong in school, not in factories. Every child has the right to dream, to grow, and to live. Even our constitutional provisions guarantees and safeguard our citizens. Article 21 of the Constitution mandates that the state shall provide free and compulsory education between the age of 6 to 14 years. And this article was inserted by the Constitution through the 86th Amendment Act of 2002. Article 24 prohibits children working in factories. No child below the age of 14 years shall be employed to work in any factories or mine or engage in any hazardous employment. Article 39. The state shall in particularly direct its policy towards securing that the health and strength of workers and the tender age of children are not abused, and that citizens are not forced by economic necessities to enter a vocation unsuited to their age or strength. Now that we are all aware of what child labor is, let me take this time to give an insight on the Child and Adolescents Prohibition and Regulation Act of 1986, and with that enactment of the Nagaland Child and Adolescents Labour Prohibition and Regulation and Rules of 2024, it has marked a major policy step towards eliminating child labour in the state. More so, coinciding with the World Day Against Child Labour 2025 theme, "Progress is clear, but there is more to do. Let's speed up our efforts." These are the themes for this year. And to begin with, the Child and Adolescents Labour Prohibition and Regulation Act of 1986, it clearly prohibits the engagement of children below the age of 14 years in all occupations and processes, except in family enterprises and for child artists under special condition. Adolescence is defined as individual between 14 to 18 years of age. While adolescents are allowed to work, they are prohibited from being employed in hazardous World Day Against Child Labour to 12 June te Central Plaza Food Court, PR Hill, Kohima te loise. Program to Labour Department aru District Task Force Kohima eke logot mili kena organize kuria laga ase. Event la maksad to child labour la khilaf larai kuribole aru itu opor awareness phelabole nimite ase. Key speakers khan to Nimeno, Assistant Labour Commissioner, aru Seko Daho, DCPO Kohima khan thakishe. Kun khan para bacha khan la rights safeguard kuribole eke logot mili kena kam kuribole koishe. Event te KV Children's Home la bacha khan para musical performance para child labour la khilaf message dishe. T Chubayang aru Joint Labour Commissioner para child labour laws aru Deputy Commissioner B Henok Bajam para child labour khotom kuribole community driven efforts matishe. Hoilebi aji laga itu movement start kora toh ama khan tempo toh olop pick up kuribo. Awareness kuri kuri kena etia toh bishi deri hoise. Hoilebi huna nai, dikha nai, etu hi koi thake. Etu karne aji toh ward ward khan bi sob ke matise. Aro etu nishina lagia khan ama khan ekta family hobo nimite kun kun ase koina etu family te giribole etu thakise, etu khan ke sob matise. Apni khan sob aha nimite bishi khushi paise. Etu Assistant Labour Commissioner Kohima para bi koise, etu International Day ase. India laga ekla nohoi, Nagaland laga ekla nohoi. Aro etu theme ki ase? Etu bi International Labour Organization para de. For the whole world, ILO. Okay? Kile mane, etu laga bimar toh khali ama khan laga nohoi. Entire world is facing this epidemic of child labor and child abuse. Okay? So that's the reason why ILO has picked it up and then taken it for the entire world. There are two conventions, very important conventions. ILO Convention number 182, Worst Forms of Child Labor, aro 138, Minimum Age Convention. Itu duita te base kuri kena, ama khan itu aji, itu whole world te ama khan nishina bohi kena, responsible khan, itu laga din mani ase. Aji ami kotha kura time te, bacha khan bhat khabole napai kena, nohole toh yate Kohima te bi ghor ghor te dukh pura kandi thakibo pare de. There are children who are crying out even as I speak. Ama yate aram pura bohi ase. Kohima te bi thakibo. Whole world laga kotha charibi. Children are suffering. Tahan khelibo lage, tahan free pura parents khan logote aram pura bohibole laga, aro sikhibole laga, school jabole laga, etu time te ama khan nishina khan pura uthai kena ani kena, takhan laga life, prime time of their life, we rob the prime time of their life. That's the reason why we are having this. Viksit Bharat Ka Amrit Kaal Seva Sushasan Garib Kalyan ke 11th saal ke celebrate kurina June 10 te BJP head office Kohima te ekta press conference hoise. Press conference te address kurina Deputy Chief Minister Y Patton pra koise ki jua 11 saal te Modi sorkar pra service ke commitment, bhal governance ke culture te aru security ke highest priority te turn kurise koise. Patton pra koise ki PM Modi la leadership bitor te India toh development la journey te kadam barai kena border secure kurise, economy boost kurise aru sob citizen khan logote technology ani dise. Minister Imna Along pra koise ki Modi sorkar la 11 saal piche te country toh bishi saman khan te kamyabi hasil kurise. Modi sorkar khan desh aro desh laga janta khan ke uthabole, dukhiya khan ke serve kuribole aro bhal governance promote kuribole dhyan de. Saal 2014 te Modi PM boni jai kena desh la economy bi bishi grow hoise koise. Modi sorkar pra kisim kisim areas jenika education, healthcare, empowerment aro infrastructure nishina te progress kurise desh ke develop banabole. IB ta reporter Grace Sokate pra detail report saise. The tenure of the Modi government will be written in a golden words in the history of India. This period is becoming a golden era of the Sankalp Ki Siddhi for development, develop India and self-reliant India. This 11 years of journey was not worked by Prime Minister Modi ji alone, but by dedicating himself for uplifting the hard work, sacrifice, and dreams of 140 crores Indians. This era of Modi's governance has laid a strong foundation for India's future. It is as difficult to summarize this 11 years continuous journey in one speech or press conference as it is to summarize an entire life into a few pages. Today, under the leadership of Prime Minister Narendra Modi ji, where there is technology, there is progress. Where there is a BJP government, there is welfare for the poor. Governance is now service. The government is now participative. Good governance is now a culture. India has embarked on its Amrit Kaal towards becoming a developed nation over the past 11 years. Before 2014, the mindset was, "How will this happen? It is not possible." Today's mindset is, "It will happen and it must happen because if Modi is there, it's possible." Modi government brought a politics of performance in Indian politics. Under Modi ji's leadership, the government has become responsive, responsible, accountable, reform performance, transform oriented, and participatory. Before 2014, India was plagued with corruption, scams, and appeasement politics. But today, we talk about development, innovation, and transformation. Earlier, benefits from government scheme did not reach people. Middlemen swallowed the funds. Today, direct benefit transfer, DBT, are credited funds straight into citizens' accounts. Earlier, people fear medical expenses. Now, Free treatment is available under Ayushman Bharat. Earlier, we were dependent on import. Today, we lead in export due to Make India. Earlier, we were among the world's frugal economies. Today, India is on the path to become the fourth largest economy. These 11 years have been of development, trust, and transformation. Every citizen is now witnessing and experiencing a change. Eta moikhan khata break lobo, sai thakibi Nagaland TV. Welcome back, viewers. Apni khan sai ase News Now. Nagaland Mokokchung te June 12 te DC Office Conference Hall te pra World Day Against Child Labour la awareness program loise. Even though progress is clear, but there's more to do. Let's speed up efforts laga theme bhitor te pra loise aro child labour khilaf fight kuria opor highlight kurise. Deputy Commissioner Shri Ajit Kumar Verma pra keynote address deliver kurise aro child labour kinika hatai dibo etu opor emphasize kurise. Program tu Tali Temjen, Senior Labour Inspector pra lead kurise aro DCP Mokokchung Samuel Kapu pra vote of thanks dikena khotom kuri dise. Even though child labour issue la awareness uthabole aro kinika prevent kuribo etu la importance khan aim kurise. Hoilebi itya aji theme dia tai khan etu dise. Progress is clear. Progress to kuri loise moikhan. It's obvious, it's visible to all of us. Hoilebi there are more to do. Bishi kuribole ase. Moikhan progress to 1986 te pass kurina etu going to be around 39, 40 years. Etu act bana piche de. Then in mainland country also there has been lot of implementation of labor laws which are very strict in the nature. Etu labor laws thik follow na korile to factory bi seal kuri diye. So this is very strict and government is also implementing. But the main part, most important part is left is the sensitization of the public and the society, the parents. Bishi bhag to economic condition thik na thaka para to alag jaga te bi bacha khan bishi thaka to, panchta chota thaka to, bacha khan to rakhibole dikdar ase, tai laga uncle ke pathai dibo, tate pathai dibo, koi kena tai khan bi bhal para sai, etu na hoi. But difference between the, you can say, the positive development of a kid and having that kid in particular under pressure or compressed situation, etu tai laga control kurina rakha to, tai laga development, tai laga feelings, tai laga emotions, aru tai laga aspirations also. Bacha khan apni ni socha bi sai to, kunba jaga te kam kura bacha bi, "Ai, moi bi dangor hoi kena etu kuribo naki," they have also dreams. But there is no way out for those kids which are already under the agreement of the labor, particular labor, or they are being captured by a particular industry, particular industrial unit. Etu khan nisna kam to bishi ase. To etu nisna situation thakile to the development of society will never be sustainable and positive. Etu direction to thik nahobo. Factories khan bi nai, industries khan bi nai, nai. So we may think that there's no child labor. Child labor tu yate nai, yate tu kuti bi nai, ena bhabi thakibo na. But I'm very sorry to say that child labor exists in our community. However, child labor is often disguised as, you know, it's often disguised as domestic helpers here in our place. Many young child, sometimes 10 years or 12 years of age, arrives in our place from remote villages as a domestic helper, driven by poverty. Their families send them to Mokokchung or any places, any urban places. And with the hope of education or financial support. But instead, these children are often facing exploitation. These young helpers often clean homes, cook, wash clothes, run errands, and the reality is that many children miss their classes due to exhaustion or because of their unfinished household works. Some endure physical or mental hardship as well, feeling isolated and hopeless. And that is child labor. Work that harms their physical, mental, or educational well-being is a part of that. The Child Labour Act and Article 24 of the Indian Constitution clearly states that no child below the age of 14 years may work in any occupation, which includes domestic work as well. Consider the story of a child, a 13-year-old child, Amichung Tuchung, and with the hope that he will be admitted in a school, but instead he is working at home, working long hours, running errands, doing all the things that an adult must be doing. School is an afterthought. Power Department pra Executive Engineer Transmission Division la office Kohima pra 11th June te ekta press statement pra bijli opor khobor janaise. Department pra koise ki 132 kilowatts Kiphire Meluri line nimite 132 by 33 kilowatts Meluri substation te maintenance kam chuli ase. Etu karne 132 kilowatts Kiphire Meluri transmission line te 12 June din 12 PM to 3 PM tak shutdown thakibo koise. Etu maintenance nimite Kiphire, Tuensang, Shamator aro Noklak districts affect hobo koi kena janaise. Consumers aro public sob ke buji dibi koi kena anurodh kurise. Solar Defence and Aerospace Limited pra tai laga hybrid VTOL UAV Rudrastra laga trial ke Pokhran Firing Range, Rajasthan te Wednesday din kurise. Trial tu Indian Army la vertical takeoff and landing, high endurance, precision targeting aro mission flexibility nishina performance parameters hisab te kurise. UAV pra 50 kilometer birai kena original launch point te wapas ahibo parise. Etu kamyab pra lua demonstration pra India laga indigenized defence technologies te dangor rasta khulai dise aro Atmanirbhar Bharat te ek kadam age loi jaise. Assam laga Green Movement te Nalbari District to front runner ase, kile mane 1.7 million opor saplings ke 2023 pra loi kena lagai loise. State aro central sorkari environmental initiatives bitor pra. Nalbari Social Forestry Division la data hisab 16,96,220 seedlings to district te khali 2024 te hi lagai loise. Etu plantation drives to Ek Ped Maa Ke Naam aro Amrit Briksha Andolan nishina national aro state led campaigns te students, self help groups aro community organizations hissa loise. Sobse bishi contribution to educational institutions pra ahishe. Nalbari te schools aro colleges pra mili kena 50,000 opor saplings ke Amrit Briksha Andolan bitor lagaishe. Primary aro middle schools te bi 34,035 saplings lagaishe. Assam laga Nagaon, Tinsukia aro Cachar te eki initiatives loa piche Kamrup Deputy Commissioner Sumit Satawan pra bi Tuesday din 40 day integrated health campaign ke District Commissioner's Office premises Guwahati te flag off kurishe. Campaign la maksad tu risk te thaka manu khan ke screening, testing aro sexually transmitted infections, HIV, tuberculosis, hepatitis B and C te treatment dibole nimite ekta hybrid outreach approach kuribole ase. Campaign ke inaugurate kuri kena Satawan pra koise ki integrated health campaign pra district te people living with HIV hi detect nokuribo, hoile bi joldi treatment lobole modot dibo. Campaign team pra ekta hybrid outreach approach la modot pra HIV, STIs, TB aro hepatitis B aro C thaka manu ke screen test aro manu khan logote connect kuribo kuishe. 40 day integrated health campaign tu 40 camps rakhibole laga maksad ase. Doboka Murajhar te ekjon minor mota tu rape laga hadsa pra jail te pathai dishe. Maiki kun tai pra rape kurishe, etu laga family pra complaint darj kuri dishe kuishe. Mota laga family pra tai laga involvement tu acknowledge kurishe aro tai law under te pra guilty paishe koile legal punishment lagai kuishe. Etu ekla nohoi kena tai khan pra DNA test bi mang kurishe truth ke reveal kuribole. Hadsa tu judicial consideration under te ase, hoile bi maiki laga khandan pra mota laga khandan ke threaten kuri ase koi kena tension uthi ase kuishe. আমরা এখন কেস মামলা একটা করা লাগবো, করিয়া এখন তো আমরা বাঁচা লাগবো না। তখন আমরা বাঁচতে তারা রাস্তা পাড়ে উঠছি, আমরা দেয় না, আমরা তো এখন বাঁচা লাগবো। এখন বাঁচার উপায় নাই। আমরা খাই রাইতে দিনে তারা চাইন, আমি করলে করলে হবা যাই হবা থাকি। আর এখন আমার তার উপায় নাই, কেন আমার ফুয়া যদি দোষী হয়, তা আমি দোষ ফিন্দিম। এখনও কইছি, আইনও গেছে, আইনও বিলিকা যদি আমার ফুয়া দোষী হয়, তা আমি দোষ ফিন্দিম। আর যদি দোষী হয় না, নির্দোষী হয়, তা আমার ফুয়া তো অত্যাচার কিতা লাগে? 17 বছর ফুয়ার বয়স। যদি তারা এখন চাইন জুলে বললে করতা, তারা বাইত উঠাই দিতা, তারা বাইত উঠাই চাইন জোর জবরদস্তি করতা, রাস্তা বাটে গালাগালি, আপনি করতা, কোনে বারোইতরা, কোনে গালিতরা, কোনে জুয়া করতা, ও নানান ধরনের তারা করতা, বাড়ির সামনে আমরা গালাগালি করতা। এখন তো আর আমার উপায় নাই, কেস মামলা না করলে তো আর উপায় নাই। আমি চাইলাম কেস করতাম না, এখন কেস না করলে উপায় নাই, কেস করাও লাগে। যা, বাপ আর আনোয়ার, ওরা তারা ভাইয়াইন দুই তিনজন আছইন, চাইরজন। ও তারা খুব ঘুরাফেরা করতা, দিনে রাইতে ঘুরাফেরা করতা। আমি বারোইবার আমার সুযোগ দেইন না, আমি কাম কাজও যাইতাম, কাম কাজর আমার সুযোগ দেইন না, বারোই যাইবার আমার উপায় নাই। Tripura Police pra June 11 te North Tripura Govindapur Bosti Churaibari te Krishna Kali Mandir osor te ekta luxury gari bisari kena sukha ganja charta packet paishe aro sob packet tu rupees 2 lakh per kilogram hobo kuishe. Tinta individual Tripura State Rifles jawan Ranjit Singh, taila associate Surajit Singh aro Subhajit Singh ke dhurishe. Tai khan sob Govindapur laga resident ase kuishe. Giraftar kuria sob NDPS Act under te book kuri kena ase. Police khan etia etu hadsa opor chhanbin jari ase kuishe. Arunachal Pradesh Longding District te Chatong residents khan pra wooden bridge banaishe. Etu tu hoile government khan ke bridge banai dibole bishi bar koishe. Hoile bi government pra banai dia nai, etu karne bishi sal ruki kena bana laga ase koishe. Bridge bana la project tu 3 din nimite thakishe aro local resources cholai kena kurishe. Aro 100 opor manu kote mahila khan bi ase, tai khan pra bi kam kuri thaka te shamil thakishe aro food aro chai khan provide kurishe. Etu bridge tu etia Chatong, Ozako, Langmai aro Chajam bosti te connect ase. Kote 500 nishina household khan ke benefit kure. Golaghat te ekta asurit hadsa hoishe, kote advocate Roman Kalita pra tai laga chokra bacha advocate Raja Kalita khilaf complaint darj kurishe. Accuse kuri kena ki tai pra tai ke public jaga te physically assault kurishe koi kena. Golaghat Police Station te complaint darj hua hisab itu to first homoi nohoi kuishe. Eneka hadsa hua to Roman Kalita to bishi mon dukh pra media logote kotha kurishe ki tai laga bacha pra tai ke abuse kuri thakishe koi kena. Raja Kalita pra tai upor allegations hua to deny kurishe aro itu bare te comment kuribole mana kurishe. Baba aro chokra majo te jhamala thaka to Golaghat te bishi attention paishe, juntu pra media aro janta ke attract kurishe. প্ৰথমে মই আপোনালোকলৈ নমস্কাৰ। আজি মোৰ ঘৰ গোলাঘাট ধনশিৰিপাৰ শালমৰা বনৰ সমীপত। মোৰ ডাঙৰ পুত্ৰ ৰাজা কলিতাই আজি বহুদিনৰ পৰা মোক অত্যাচাৰ কৰি আহিছে, শাৰীৰিকভাৱে অপদস্থ কৰিছে, প্ৰয়োজন সাপেক্ষে মোক মাৰপিটো কৰিছে। 24/5/2025 তাৰিখে ধলুৰালি নিৰ্মাণৰ কামত পুল এটা বহলাই মোৰ ৰাইজৰ লগত মতাভেদ হৈ আছিলে। মই ৰাইজৰ আগত মই ৰাস্তা নিৰ্মাণকাৰী সন্থাক মই কৈছিলোঁ, ৰাস্তাৰ দুয়োকাষে ড্ৰেইনটো হ'লে ভাল হয়, কিন্তু সেইটো কথা, মোৰ কথাটো নেমানি বিহাৰী কেইঘৰ মানৰ প্ৰৰোচনাত পৰি পেলাই পুল এটা বহাবলৈ বিচাৰে। সেই পুলটোৰ পানীটো ডাইৰেক্ট মানুহঘৰৰ ফালে যাবলৈ ধৰে আৰু সেই মানুহঘৰৰ হৈ মই প্ৰতিবাদ কৰিবলগীয়া হ'লে প্ৰতিবাদ কৰি পেলাই সেই তেতিয়া কামটো সিহঁতে কৰিব পৰা নাছিলে, মই বাধা দিছিলোঁ মই। সেইটো সময়তে ৰাজা কলিতা আহি উপস্থিত হ'লহি। ৰাজা কলিতা উপস্থিত হৈ কোনো কাৰণ নোহোৱাকৈ মোৰ কালাৰত ধৰিলে, কালাৰত ধৰিলে ঘোচা মাৰিলে আৰু মোক বহুত দূৰ চোঁচৰাই লৈ যায়। তাত মই বহুত মানে টেনশ্যন, মানে বহুত মই আঘাত পালোঁ, বহুত মানে ধৰ মানে মানুহজন মোৰ বহু তাত পৰি আছিলোঁ মই, ওচৰৰ মানে মোক পানী চানী দিছিলে, মোৰ এনেকুৱাই মোৰ লাগিলে মোৰ গাটো। যিয়ে নহওক, গ'ল কথা গ'ল। মই ৰাতি থানাত এজাহাৰ দিবলৈ আহিলোঁ মই। উপায়তো নাই, মোৰতো জইণ্ট ফেমিলি ইয়াত নাই, মোৰ হৈ কোনে মাত মাতিব? সিটো ধৰ গুণ্ডা প্ৰকৃতিৰ মানুহ, সংগঠন সংগঠনত ঘূৰে, তাৰ এগেইনষ্টে হাজিৰ দিবলৈ মানুহে তাক ভয় কৰে। গতিকে মোৰ আশ্ৰয়স্থল মোৰ গোলাঘাট থানাখনে হ'ব আৰু মই গোলাঘাট থানাৰ অ চি ছাৰক মই এজাহাৰ দিলোঁ। অ চি ছাৰে মোক মানে বুজালে, আমি গোটেই থানাখন আছোঁ, তুমি চিন্তা কৰিব নালাগে, কিবা হ'লে এনেকুৱা আমাক ফোন কৰিবা, আমি আছোঁ। আৰু এইটো হৈ গ'ল 2018 চনত মই সত্যনাৰায়ণ পূজা এটা পাতিছিলোঁ, বহুত টকা খৰচা কৰি পাতিছিলোঁ মই। সেই পূজাটোত সি নেমানিলে, নাৰায়ণ পূজাটো সি নেমানিলে। নেমানাৰ কাৰণে মোৰ মাকৰ লগত তৰ্কাতৰ্কি হৈ গ'ল। তাৰপিছত মাক পুতেকে দুয়োটাই লগ হৈ পেলাই মোৰ তিনিখন গাড়ী ভাগিছিলে সেইদিনাখনে, এখন এষ্টিম, এখন ইণ্ডিগো গাড়ী আৰু এখন ভেস্পা গাড়ী। আৰু সেই ভাগি পেলাই সি উল্লাস কৰিছিলে, কাক মাতি আনা মাতি আন। যদি Punjab social media influencer Kamal Kaur tu Bathinda te Wednesday rati te Adesh Medical University aro hospital la parking lot te ekta gari te muri kena paise. Tai tu Ludhiana la resident ase aro car tu Adesh Medical Institution te park kuri kena thakishe. Kuntu Bathinda Chandigarh National Highway te ase. SP City Bathinda Narendra Singh para koishe ki tai khan ke sham te call paishe ekta gari para gun bia ahi ase koi kena. Aro jaga te punchi kena bhitor para ekta lash paishe koishe. Etu case te chanpin kuri ase aro police officials para koishe ki Kamal Kaur la ghor manu ke khobor di dishe koi kena. Social media influencer tu Instagram te 3.8 lakh followers ase koishe. ਅੱਜ evening ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ control room ਦੇ ਉੱਪਰ ਕਾਲ receive ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਕਿ ਇੱਕ ਗੱਡੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਪਾਰਕਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਦੇਸ਼ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜੀ ਹੈ ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਕਾਫੀ ਸਮੈਲ ਜਿਹੜੀ ਸੀਗੀ ਡਿਟੈਕਟ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀਗੀ। ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਆਏ ਤਾਂ ਇਹ ਗੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਆਦੇਸ਼ ਹਸਪੀਟਲ ਵਿੱਚ ਪਾਰਕਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਇਹ ਮੋਸਟ ਪ੍ਰੋਬਬਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਗੱਡੀ ਹੈ, ਇਹ ਖੜੀ ਸੀਗੀ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਇਹਦੀ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਡੈੱਡ ਬੋਡੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਲੇਡੀ ਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਉਹ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਸੋ ਮੋਸਟ ਪ੍ਰੋਬਬਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਗੱਡੀ ਛੱਡ ਕੇ ਗਿਆ, ਪਾਰਕ ਕਰਕੇ ਗਿਆ। ਸੋ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਮੌਕੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ, ਅਸੀਂ ਫੋਰੈਂਸਿਕ ਟੀਮ ਵੀ ਮੌਕੇ ਤੇ ਬੁਲਾ ਲਈ ਹੈ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵਾਰਦਾਤ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਐਂਗਲਾਂ ਤੋਂ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ most North East Delhi Seelampur jaga te Thursday te jhagara olai kena ekta teenager ke tai laga duita relatives aro ekta minor para chaku para mari kena murai dishe. Deceased Jahir Abbas, 19 saal, aro tai laga ekta relative Kasim, 47 saal tu jhagara kuri thakishe Jahir laga rishta ekta maiki logote thaka para. Hadsa tu 10:39 PM te Wednesday te hoishe, juntu piche Seelampur Police Station khan ke ekta PCR call paishe. Police team khan phat para jaga te punchi kena janibole parishe ki jokhom pai kena thaka jawan ke hospital te tai laga ghor manu para loi jaishe koi kena. Hoile bi Abbas ke doctor khan para murishe koi kena declare kuri dishe. जो लड़के की डेथ हुई है, मेरा बेटा है। क्या नाम है उसका? ज़हीर अब्बास उर्फ कल्लू। उम्र कितनी है? उम्र 19 साल। अच्छा, आपके कोई बच्चे का कोई झगड़ा चला था लड़की का? सर, ये लड़की की बात थी आपस में, मतलब लड़की लड़का प्यार करते थे आपस में, तो इन्होंने कल कोई बात हुई होगी, इशारा हुआ होगा, लड़की ने कुछ कहा होगा, तो मेरे लड़के ने कह दिया कि चल ऊपर जा अपने घर। तो इस बात को उसके लड़के ने मारा, कल रात की 8 बजे की बात है। उसके बाद में उसने अपनी लड़की को मारा, फिर मेरे लड़के को भी मारा, मैंने भी मारा अपने लड़के को, दो चार हाथ मैंने अपने लड़के को। कल की बात है। अब ये लड़का काम पे चला गया, आज ही आया होगा जाफराबाद, यहाँ पे अपने दोस्तों के पास में। तो उसने लड़की के भाई को फ़ोन करा होगा, क्योंकि आपस में दोस्त है वो। उनने फ़ोन करा उसको, फ़ोन करने के बाद वो आपस में इनकी गालम गलोच हो गई। उनने कहा, मैं यहाँ पे हूँ, तो उसने कहा, ठीक है, मैं वहीं आ रहा हूँ। तो ये पूरा का पूरा घर तीनों चारों आ गए यहाँ पे। जिस जगह हम खड़े हैं, कौन सा इलाका है? ये जहाँ पे लड़का मिला है हमें, वो भागा हुआ आया है ना, भागा भागा आया था ना। अच्छा। ये चौहान बागड़ है। ये चौहान बागड़ है। जी हाँ। पीछे से मारा कुछ? हाँ जी, मतलब वो पीछे मरकरी चौक जो है जाफराबाद में, ये यहाँ पर इनमें आपस में हुई, ये वहाँ से लड़का भागा मेरा, तो पीछे पीछे तीनों भागे। अब मैं ही भाग रहा था उनको रोकने के लिए, लेकिन मैं थक गया, मैं रुक गया पीछे। जैसे मैं यहाँ गली के कोने पहुँचा तो वो मुझे यहाँ मिले इस जगह, और इस बिल्डिंग में चढ़ गया था वो। अच्छा। लड़का मेरा। अब मैंने कहा, "भाई, लड़का कहाँ है, लड़का कहाँ है?" तो वो कह रहा, "ऊपर है, ऊपर है, कहीं नहीं जाने का, साले को मारूंगा यहीं।" कासिम कहने लगा, लड़की का बाप। तो जिस वक्त मैं ऊपर पहुंचा तो जीने पे खून पड़ा हुआ था बहुत। ऊपर जैसे मैं पहुंचा तो वो बेहोश था बिल्कुल। अब हम उसे, मैंने चिल्लाया बहुत तेज से, मैं लड़कों को, दो चार लड़के जो नीचे खड़े थे, मैंने उन्हें बुलाया, मैंने उन्हें ऊपर से उठा के लाया। ऊपर से उठाने के बाद रिक्शे में रख के मैं उसको रिक्शे में बिठा के ले गया। मैंने कासिम को भी बोला, "तू भी चल।" वो कह रहा, "नहीं, नहीं, तू जा।" वो पीछे से पीछे ही रुक गया, कह रहा, "मैं बाद में आऊँगा।" वो पीछे से पीछे भाग गया और मैं उसको ले गया हॉस्पिटल। हॉस्पिटल ले जाके उसको चेक कराया जैसे, तो डॉक्टरों ने कहा, "डेथ हो गई इसकी।" जी। इसमें अभी कितने पकड़े हैं पुलिस ने? सर, दो बता रहे हैं, दो तो लड़के हैं वो 20 साल। Prime Minister Narendra Modi pra Thursday din India laga digital aro technological progress ke naam uncha kuri kena koise ki desh toh innovation aro technology application te bhal progress hoi ase. Prime Minister koise ki digital progress pra desh ke mazbut banaise, technology sector te self reliant hobole. India toh UPI transaction te 0.93 crore April 2017 pra April 2025 te 1867.70 crore punchise, koi kena janaise. India pra digital payment revolution te bi lead kuri ase, kote rupees 260 lakh crore opor transactions toh rupees 18,600 crore transactions annually pra process kurise. UPI toh UAE, Singapore, Nepal, France, Mauritius, Bhutan aru Sri Lanka te bi shuru hoise koise. India toh dunia te sobse sosta mobile data providers ase, juntu te 94 crore broadband connections aru 120 crore opor telephone subscribers ase. 2.18 lakh gram panchayats toh Bharat Net scheme bhitor optical fiber network te connect hoise aru 6.92 lakh kilometer fiber cable lagaise koise. Union sorkar toh artificial intelligence te bi interest ase, kote tinta AI centers of excellence set up kuribole ase top educational institutions te. India toh etia BharatGen, Sarvam-1, Chitralekha aro Hanuman's Everest 1.0 nishina AI models ke develop kuribole kam kuri ase koise. June 10 te Prime Minister Modi pra ekta article pra India laga digital connectivity te share kurise, joa 11 saal te sorkar la commitment janai kena. Etu article opor Union Minister Jyotiraditya M Scindia pra detail pra janaise kineka etu kamyab tu 11 saal te paise aru etu direction te hi jai thakibole inspire kure. Indian Army khan pra Grand Ex-Servicemen Rally Tenga Valley Military Station, Arunachal Pradesh te organize kuribole ase. Tawang, Kameng aro Itanagar la veterans aro Veer Naris laga service ke honor kuribole. Arunachal Governor Lieutenant General KT Parnaik retired tu chief guest hobo aro senior military aro civil dignitaries khan bi event te mojud thakibo. Event te pensions, healthcare aro resettlement laga help desk bi thakibo koise. Etu ekla nohoi kena free medical camp aro stalls khan bi dikhibo. Juntu welfare organizations AWPO, DIAV, ECHS aro State Resettlement Department pra rakhi ase. Air India flight juntu 100 opor passengers bukhi kena London jai thakishe, etu toh take off kuri kena olop samay te Ahmedabad airport osor te Thursday te crash hoi jaishe. Aircraft toh Meghaninagar area te crash hoise, juntu pra panic aro bhoi kuri dishe. Crash site pra mosto dhunga uthi thaka dikhibo parishe. Emergency services, fire brigade milai kena jaga te phat pra punjishe aro rescue operation chuli ase. Passengers aro crew members laga condition toh itya bi najane koishe. Wednesday din Maheshtala kuntu Rabindra Nagar Police Station bitor te ase. Etu jaga te duita groups majot te jhamela ola te 28 manu ke giraftar kurishe. SP Rural Goswami koishe ki situation toh etia under control te ase aro tinta FIR file kuri kena ase koishe. District Magistrate Sumit Gupta pra situation control kuribole nimite BNS section 166 toh impose kurishe. Bus pra panchta manu ke giraftar kurishe aro tai khan la hath te explosive materials kuntu pra bomb banai etu khan thakishe koishe. Tinta bike transport nimite use kura bi seize kurishe. Additional SP Mithun Dey koishe ki etu situation increase kuribole te Hindu community khan la members bi shamil thakishe koi kena. Tai koishe ki Muslim community khan pra property damage kura tu CCTV footage pra dhurishe koile tu giraftar kuribo koishe. Etu clashes toh ekta dukan set up kura nimite hua laga ase koishe, kuntu pra duita group majot te clashes cholaishe, kote gari khan bi vandalize kurishe aro bishi rumors bi spread kurishe. Officers khan jokhom paishe koi kena rumor spread hua opor police pra deny kurishe. Businessman Raja Raghuvanshi la murder case te Raj Kushwaha kun pushtash majot te ekta accused ase, tai laga ama aro sister pra deny kurishe ki etu crime te tai eku mastermind nohoi koi kena. Tai laga sister Suhani koishe ki tai laga brother tu hosa koi ase aro tai tu mastermind nohoi koi kena. Tai koishe ki etu sob Sonam pra kura ase aro tai nijor laga jan bachabole nimite misa koi ase koi kena. Raj laga ama pra bi sawal uthaishe aro koishe ki Raj tu Raja logote jhagara bi kura nai aro tai ke bi najane koi kena. Meghalaya Police hisab Sonam 25 sal kun victim la maiki ase aro tai laga alleged lover Raj kun 20 sal ase, tai jun pra murder tu plan kurishe aro tinta manu ke bi hire kurishe koishe. Raja Raghuvanshi kun 29 sal ase aro Sonam to May 11 te Indore te shadi kurishe aro May 23 te Meghalaya te honeymoon ja homoi lapata hoishe. Raj laga body to June 2 te Sora waterfall la osor te paishe koishe. Sonam aro alag manu khan to Indore aro Ghazipur te giraftar kurishe koi kena janai dishe. वो दीदी बिल्कुल इस टाइम पे उनको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, उनको लगता है कि वो कैसे भी करके बच जाए, तो वो झूठ बोल रही है। मेरे को तो ऐसा ही लगता है कि वो झूठ बोल रही है इस टाइम। इस टाइम पे मेरे भैया बिल्कुल जो भी बता रहे होंगे पुलिस से, जो भी बोल रहे होंगे मेघालय पुलिस से, वो बिल्कुल सच बोल रहे होंगे, क्योंकि उनको इस वक्त सिर्फ हम लोग दिखाई दे रहे होंगे, उनका परिवार दिखाई दे रहा होगा। जो सच है वो वही बोल रहे होंगे, वो झूठ नहीं बोल सकते इस टाइम। इस टाइम पे वो क्यों झूठ बोलेंगे जब उनने ये साजिश रची ही नहीं है, पूरा मास्टरमाइंड वो थे ही नहीं, उनने ऐसा कुछ किया ही नहीं, तो वो बिल्कुल सच बोल रहे हैं वहाँ पे। ये चीज़ मेघालय पुलिस अच्छे से वो पूछताछ करे और वो सब समझ जाएगी कि मेरे भाई बिल्कुल सच बोल रहे हैं इस टाइम। हाँ, गोविंद भैया बोला कि मैं राज के परिवार के साथ खड़ा हूँ और सच के साथ खड़े हैं, राज के परिवार के साथ भी खड़े हैं और सच के साथ भी खड़े हैं। बस मैं यही कहना चाहती हूँ, मैं किसी बच्चे को सजा के लिए नहीं बोल सकती। हाँ, हमने देखा है, गोविंद भैया गए थे और उन्होंने बोला, अपने मुंह से बोला कि मेरे को और राज को बिठा के सोनम राखी बांधती थी और हमेशा दीदी दीदी करके बोलता था। राज का उसका कोई ऐसा प्रभाव नहीं था, ये सब झूठ है। उनने ऐसा बोला, सच सच ही बोला। मेरे को ये लग रहा भैया, राज मास्टर क्यों बनेगा? शादी सोनम की हुई, ससुराल सोनम को जाना है। राजा भैया राज के कोई दुश्मन तो नहीं थे। राजा भैया को राज मेरा जानता भी नहीं था बेचारा, उसको क्या पता था कि ऐसा क्या होने वाला। ससुराल सोनम को जाना था, शादी सोनम की हुई थी, सोनम का पति था। सोनम मास्टर बनेगी कि राज मास्टर बनेगा? राज को क्या जरूरत है उसके मास्टर? उसके मरने से, राजा के मरने से राज को क्या मिलेगा? मेघालय की पुलिस सरकार को भी ये चीज की लगना चाहिए कि शादी सोनम की हुई, पति सोनम का था, तो राज क्यों Nepal la Federal Parliament te opposition pra protest kura karne lower house te deadlock pun 15 din dhuri chulishe. Opposition pra visit visa controversy opor protest kurina Parliament session ke May 27 pra rukhaishe aro Home Minister Ramesh Lekhak la resignation mang kurishe. Visit visa controversy opor 2 hapta hoi kena opposition pra resignation opor chup hoi jaise, kintu itia toh parliamentary nohoile judicial committee banai kena mamla ke judge kuribole mang kurishe. Bishi deri chula deadlock ula toh parties majot te samjhota te naha mamla ke kineka investigate kuribo dialogue rakhibole koshish nakamiyab hua pra olaise. Rashtriya Swatantra Party pra Monday din ekta draft release kurina Nepali Congress aro dusra parties logote samjhota te ahise. High Level Investigation Committee nimite propose kurise June pra 5 din bitor multi-dimensional investigation kurina visit visas bitor human trafficking aro organized crime khulasa kuribo. United States aro China toh ekta notun trade agreement banaise Tuesday rati te. Jua mohina Geneva te lua sobse poila agreement te kunuba terms bodli kurise bilateral trade te tension cholai kena virtual halt hua piche. Notun agreement toh duita desh laga top negotiators para confirm kurise aro final approval nimite tai khan la leaders ke forward kuribo. Etu trade truce te global markets, businesses aro consumers majot te tariff hikes hoi thaka opor temporary relief anise. US President Donald Trump para Wednesday din deal ke alan kuri kena koise ki export restrictions ke aram dibo. Etia nimite imane hobo aro etu nishina news updates pai thakibole sai thakibi Nagaland TV.